Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu. Yuk jalan. Jalan menuju SICC. Tumbang tuh pohon, banyak banget tuh tumbang pohon. Pohon tumbang. Mengerikan. Gempur go, teu bisa ngulang go, gempur go, hampura go. Ieu urang di lantai 2 Imah Uing. Angin masih bertiup kencang. RT 4 RW 1 Kelurahan Lawang Gintung. Raroboh tiang, raroboh. Ini posisi pohon yang tumbang ada di samping jalan wilayah ke RW 02, tepatnya lagi di depan sekolahan TK. Nah, ini ada RT Open yang sudah ke lokasi. Nah, ini posisi rumah Bapak Haji Udin. Posisi rumah Bapak Haji Udin dalam keadaan kondisi rusak parah. Semua atapnya berseberangan ke atas dan hancur semuanya. Ini posisi ada di wilayah perbatasan RT 2 RW 3 dan RT 3 RW 3. Ini lapangan Citra. Kondisinya sangat memprihatinkan. Dan di sini juga terjuntai kabel induk yang ke arah Parung Banteng, dan itu memang posisinya sangat menjuntai ke bawah. Nah, ini sangat mengkhawatirkan, dan itu dulu pernah dilaporkan, cuma sampai saat ini belum ada action. Nah, ini Pak. Lihat pohon kayak aduk. Pohon jambu cuma. Iya. Jauh tuh. Kunci aja Pak ini. Kunci aja. Malah bahaya nanti nggak tahan pecah nanti. Ini gitu nanti balik lagi. Kalau dorongan dari luar, ini ditahan. Dilaporkan untuk Bogor Selatan mengalami curah hujan yang sangat deras sekali disertai angin sehingga mengakibatkan atap rumah warga terbang. RT 01 RW 01 Kelurahan Lawang Gintung.